Apa ciri-ciri batuk karena infeksi paru? Batuk karena infeksi paru-paru, misalnya pada pneumonia atau bronkitis, biasanya memiliki beberapa ciri seperti batuk yang berlangsung terus-menerus dan cenderung memburuk, dahak berwarna kuning, hijau, coklat, atau kadang bercampur bercak merah, demam, menggigil, atau berkeringat berlebihan, sesak napas atau napas terasa lebih cepat dari biasanya, nyeri dada, terutama saat batuk atau menarik napas dalam. Tubuh lemas, mudah lelah, dan nafsu makan menurun. Pada beberapa kasus terdengar bunyi napas tidak normal seperti mengi atau grok-grok gitu. Nah, sebaliknya, batuk akibat iritasi ringan atau flu biasa membaik dalam waktu 1 sampai 2 minggu dan biasanya tidak disertai dengan sesak napas yang signifikan atau nyeri dada berat. Segera periksakan diri jika mengalami sesak napas, demam tinggi yang menetap, batuk bercak merah, nyeri dada yang begitu berat, bibir atau ujung jari tampak kebiruan, kebingungan atau penurunan kesadaran. Yang perlu diperhatikan, sudah berapa lama batuknya, apakah berdahak atau kering, ada demam, sesak napas, atau nyeri dada. Itulah yang perlu diinformasikan guna membantu dan menilai apakah gejalanya mengarah ke infeksi paru-paru atau kemungkinan penyebab lain. Apakah ada ciri-ciri tersebut dirasakan Anda? Silakan komen dan kita diskusikan untuk solusinya.